Bankada governu liuhusi deputadu Dário Madeira kritika ba oitavu governu tanba ponte Buanura kotu izola tiha viajen komunidade Viqueque. Deputadu husi bankada Frente Revolusionáriu Timor-Leste Independente, Fretilin, Dário Madeira, levanta problema ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 20 fulan Dezembru, tinan 2022. Reprezentante povu ne'e hateten, ponte Dilor kotu iha tinan lima liubá, no daudaun ponte Buanura kotu tan, nune'e izola tiha komunidade Viqueque. Tanba transporte públiku, bis, trek, barak bá para iha mota ibun, hodi hein mota tun hotu mak foin hakur. Nune'e mós deputada Dário Madeira kestiona, tanba saida mak governu to'o agora seidauk rezolve problema ne'ebé komunidade Viqueque hasoru. Munisípiu Viqueque tomak agora izoladu. Situasaun ida-ne'e ha'u levanta tiha fatin ne'e antes ponte Buanura ne'e kotu. Ponte Buanura kuandu kotu ha'u ko'alia kedas iha fatin ida-ne'e. Maibé to'o agora governu hanesan lakohi atensaun i lakohi atu hatene. Ha'u la komprende tanba saida. Ponte Natarbora kotu. Mota Dilor ne'e kotu, kleur tiha ona, agora bá tama ona ba tinan lima, tinan neen. Ponte Buanura kotu tan. Agora Viqueque, Uatulari ba Lacluta ne'e izola hotu. Agora ne'e daudaun ne'e bis, kareta barak agora para hela de'it iha área Buanura nian, hein mota tun hotu para sira hakat liu. Bele hakur. Labarik ki'ik, boot, balu hamlaha didi'ak tanis hakilar iha mota ninin sira-ne'e, sé mak ne'e bele fó han? Governu ne'e la sente sofrimentu sira ne'ebé povu sente karik. Ka governu sente dehan katak deputadu sira mai iha ne'e, ne'e ko'alia arbiru de'it. Nia esplika, labarik ki'ik, boot, ferik-katuas, no pasajeiru sira tenke hasoru hamlaha, tanis iha mota ninin, la iha ema ruma atu fó han, maibé governu la sente ba sofrimentu povu nian. Iha ne'ebá ne'e bele loke estrada alternativu. Kilómetru 3 hanesan ne'e ne'e, bele loke la akur mota. Bá tama, tama. Tanba ne'e, Dário Madeira husu iha plenária atu rejista preokupasaun povu Viqueque nian hodi hato'o ba governu, liuliu Ministériu Obras Públiku, atu loke estrada alternativu ba komunidade Viqueque. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.